Nungsiba masak khangde. Thamoy pandabini. Ahenba pambini khalabasu. Ay ngasidi nangonda kaysu hararoye. Nongmatasu ifamda nungsibagi mami macit ama fawba utbra. Asukoy ba matamse ay khangdo na lakpane. Dadada asing bahayo. Ay liringayda ay gitoyda kanamta na usitaba yaroy. Ay ngona fawri ba dadabo nungsibase? Utok pa hitabanina matam khuding magda ayse lando na talayre. Laysasano, nungsinaba khuding mag thungnagani haiba laybro. Ay sumabu nungsi, ay na mabu fazana loinaradi, maso ay bu nungsirakpa yay. Arahan ba daw sano, luhod kay kanalo alaman eh. Mahagi mamagda, ay amo kanali pangamloye. Ay si mo hing libro, ay di asi bagabang kagweramin eh. Kaygino, dadana ibo asu yam nungsibirise. Nangdi ay gitaway ni. Hakjang na taway gidamak wadana, kanagidamak wagani. Nang gidamak ay nangamloy na bakasyulayte. Mapokse Nanggini.